Tabi basa bala menyadi dalam Kristus. Sehari tu, kitai meri puji sereta terima kasih ngagai Allah Taala ke pemeri Iya ke kitai iya nya tubuh enggau darah Kristus empu. Bacha sehari tu ngenangka pengerindu enggau pengasih Allah Taala ba kitai. Kitai nerima tubuh Kristus awakka kitai nyadi setubuh enggau Iya. Kitai besembiang awakka semua kitai minta ampun ari Allah Taala laban kitai suah enda bebasa maya nyambut tubuh enggau darah Kristus. Enda besedia sereta enda peduli sekali pasal nerima sakramenta kudus tu. Enggau ngepun ke sembiang kitai, aram kitai bediri lalu nyanyi lagu pemuka iya nya DT 75 Kitai Betugung Diri Menyadi. Dalam nama Apai, Anak, enggau Roh Kudus. Amen. Mimit Tuhan kitai Jesus Kristus enggau pengidup Allah Taala lalu besaup Roh Kudus begulai enggau kita semua. Lalu enggau roh nuan. Menyadi, aram kita ngaku dosa kitai kena nyediaka diri ngintu misteria kudus. Aku ngaku ngagai Allah Taala ti pemadu bekuasa, enggau ngagai kita menyadi aku, laban aku udah balat bedosa dalam pikir aku enggau dalam jaku aku, dalam utai ti udah digaga aku, enggau dalam utai ti patut digaga. pengawa Nuan ti nebus kami. Kami minta tu ba seruan ke Jesus Kristus seruan kami, ti idup lalu merintah enggau Nuan sereta bersaup enggau Roh Kudus, datai ke belama-lama iya. Amen. Bacha kesatu, Bacha ari bup Ulang Adat. Kingatka Tuhan ti Allah Taala kita ti udah ngiring kita di menua puang dalam kandang 40 taun. Sekumbang di menua puang, Iya ngasuh kitai ngasai ke mayuh penusah ti dikena Iya nguji kita. Ngambika Iya nemu ati kita sekalika kita amat nitihka pesan Iya tauka enda. Iya ngasuh kita lapar, udah nya Iya meri kita mana ke dempa. Iya nya pemakai ti apin kala nempa aki ini kita. Iya ngaga utai tu kena Iya ngasuh kita mereti, Iya nya mensia enda tau idup semina ulih pemakai aja. Tang, mensia beguna mega ke semua jaku ti pansut ari mulut Allah Taala. Anang kita nyadi sumbung lalu enda ingat ke Tuhan ti Allah Taala kita ti udah mai pansut ari menua Ejip, endur kita nyadi ulun, iya nya ti ngiring kita dalam menua puang ti luas rapas peda mata sereta balat ngasuh takut. Bisi mayuh ular enggau kala. Lebuh kita aus di menua nya, iya meri kita ai ti pansut ari batu. Lebuh kita lapar, iya meri ke kita mana ke dempa. Iya nya pemakai ti apin kala nempa ati kita. Iya ngasuh kita merinsa reti nya kena Iya nguji kita ngambika Iya deka meri utai ti manah ke kita. Jaku Tuhan. Terima kasih ke Allah Taala. Bacha kedua. Bacha ari surat Samuel ti keterubah ngagai raban kita ditu. Pasal mabuk kasih Tuhan ti dikena kitai dalam pemakai Tuhan enggau ti dikena kitai meri terima kasih ngagai Allah dalam pengidup kitai. Kati enda, ka kitai besaut darah Kristus lebuh kitai ngirup ai ari mangkuk nya? Lalu, reti ti dipechahka kitai kati enda kitai saut tubuh Kristus lebuh kitai makai reti nya? Laban reti nya siti aja. Semua kitai taja kitai mayuh semina siti aja tubuh. Lebuh kitai bela tauka ninga reti nya jaku Allah Taala. Terima kasih Allah Taala. Tuhan enggau kita. Lalu enggau roh nuan. Bacha ari Injil ti ditulis Sante John. Mulia ke nuan, O Tuhan. Jesus bejeku enggau orang Judah, Aku tu ruti ti idup, ti nurun ari surga. Barang orang ti makai ruti tu, deka mengkang idup belama iya. Ruti ti deka diberi aku iya nya tubuh aku empu, ngambi ka dunya tau idup. Ketegal nya sida orang Judah betalat enggau diri sama diri, ku sida, Kati ku orang ti tau meri kitai makai tubuh iya? Ko Jesus bejeku enggau sida, Enggau bendar Aku madah ke kita, enti kita enda makai tubuh Anak Mensia lalu ngirup darah Iya, kita deka nadai pengidup dalam kita. Barang sapa ti makai tubuh Aku lalu ngirup darah Aku, bisi pengidup ti meruan. Lalu Aku deka ngangkat ka iya ari mati lebuh maya pengujung dunya. Apai ti idup udah ngasuh Aku, lalu ketegal Iya mega Aku idup. Baka nya mega, barang sapa ti makai Aku deka idup laban Aku. Tu meh ruti ti datai ari surga. Iya enda sebaka enggau ruti ti tempa sida aki ini kita, tang udah iya mati. Iya ti makai ruti tu deka meruan idup belama. Injil Tuhan. Puji ke nuan Tuhan Jesus Kristus. Menyadi dalam Kristus. Dua bengkah bengkah pemeri ke penudi ti berega diberi Jesus ke kitai iya nya Ekaristi ti kudus ti nyadi pemakai enggau ai irup rohani dikena kitai maya Hari Empat Kudus. Serta indai iya Maria ke nyadi indai ke kitai maya kitai ngerami Hari Lima Kudus. Hari besai tubuh enggau darah Jesus Kristus ataupun Corpus Christi tauka Hari besai tubuh enggau darah Jesus Kristus. Tu siti pengerami pasal pengerindu Tuhan ti datai ngagai kita, iya nya Immanuel, Tuhan enggau kita. Kena meri terima kasih nuju Tuhan kitai, kita ti diau enggau kita ba Ekaristia. Pengerami tu meri kitai peluang belajar enggau lebih berat agi kebuah kita arap Jesus endang amat bisi ba nama roti enggau ai anggur ngambika kita lebih bebasa ke sakramen Ekaristia sereta nerima ninga Lebuh kitai nyebut Jesus dalam pemakai kudus tu, kebuah kitai arapka pemisi Jesus dalam Ekaristi Kudus? Laban tu antara jaku Jesus sepengudah sepengudah iya ngereja pengawa aji meri makai 5000 orang. Laban Jesus nunduk ka Ekaristi ti kudus lebuh makai Paskah sebedau iya parai. Laban Jesus mesanka bala anak murid iya nanggung pengawa nya kena ngingatka iya. Laban Roh Kudus udah bemunyi, Nadai utai ti enda ulih dikereja ka Tuhan. Menyadi. Kita deka nerangka pemisi Jesus dalam Ekaristi ti kudus enggau leka jeku transubstantiation dalam jeku ribai tauka saum pun enggau kayu ba keteran sembahyang aku arap ti mai meri ngamal reti ngamal roti enggau ai anggur ka disuar ke udah diberkat bebali nyadi tubuh enggau darah Jesus ti amat dikemuliaka orang ti tuchi semengat iya. Dalam bacha keterubah ari bup Ulang Adat, bab lapan ayat dua enggau tiga dan 14 enggau 16 a, Moses memerintah orang Israel ngenang sereta. sida bejalai di menua padang pasir. Pia mega gereja nengah sembiang Gawai Misa mai kita ngenang sereta ngingat ke baru pemakai Tuhan sebedau Iya parai sereta pemati Iya di Bukit Kalvari ti disambut ulih Apai nyadi gensaan dosa kitai sereta mai reti pengangkat ari pemati. Dalam bacha keluar, Saint Paul ingatka bala orang ngeruan orang menua Korint pasal roti ti dibagi ke sida enggau pangan diri. Roti roti nya meh tubuh Kristus ti endang amat, ti mega ngasuh sida sau nyadi siti tubuh Kristus ti udah angkat idup baru. Dalam bacha Injil ke sehari tu, Jesus ngumbai diri roti ti idup nurun ari menua surga, lalu mandingka diri enggau roti manna ti dipakai bansa Israel lebuh sida bejalai di menua padang pasir sereta negap ke pengarap sida bala anak murid iya. Laban iya ukai baka roti manna ke udah kala diampa bansa Israel kelia tang. Barang siapa ti makai roti tu, iya deka idup belama. Sakramen atau reti sakramen enggau salah. Jesus nundukka Ekaristi ti kudus nyadi sakramen sereta piring pemakai. Kejadika sakramen. Keluar Ekaristi iya meh kelai ti tampak dipeda ti mega meri kitai nyimir sereta pengidup ari Allah Taala. Kedua, nyadika pemakai ti ngasuh semangat kitai galak tubuh tumbuh. Bejadika Gerstan. Ekaristi tu piring ti diperega ke baru. Madahka pemerai Jesus ba Bukit Kalvari ti berujungka pengangkat ari pemati. Kitai nyerahka Jesus nyadi genselan ke Allah Taala Apai kena ngampunka dosa-dosa kitai nengah mayuh bengkah kelai tau ke tanda. Chunto iya ai anggur kena ngerika darah tuchi Tuhan Jesus. Nyadi Jaku pesan pengidup ari bacha-bacha. Terubah, aram kitai mandangka penyayau ti tinggi ke Jesus ti endang amat bisi dalam Ekaristi ti kudus. Nyambut iya enggau ati ti nesal ke dosa kitai, beradu enggau ulah ti bebasa ke iya. Kedua, aram kitai nyadi pengiring pengari sereta tukang. Endar. Ngambika dosa kitai diampun lalu pia mega mandangka ati ti beterima kasih ngagai Allah Taala ti udah merekat kitai enggau mimit Iya sereta meri utai ti udah kala dipinta kitai ngelama tu. Amin. Jaku pengarap. Aku arap ka siku Allah Taala, Apai ti pemadu bekuasa, Pengaga sereta enggau dunya, semua utai ti dipeda enggau ti enda dipeda. Aku arap ka siku Tuhan Jesus Kristus, Anak Allah Taala ada tunggal, ada ari Apai sebedau semua rebak. Allah Taala ari Allah Taala, penampak ari penampak. Allah Taala bendar ari Allah Taala bendar, ada ukai digaga, sauh pendengar ari Apai. Ulih iya semua utai digaga. Ketegal kitai mensia enggau dunya utai iya nurun ari surga. Iya Roh Kudus iya menyadi mensia dalam ramai Maria Ada Tunas. Tegal Tegal kitai kitai iya iya digaga digaga ba Pontius Pilatus. Iya Iya diperinsa diperinsa parai parai ari ari dikubur, dikubur, lalu lalu angkat angkat baru ba hari hari ti ti ketiga, ketiga, nitih nitihka ke padah padah dalam dalam Surat Surat Kudus. Kudus. Iya Iya niki niki ke ke surga surga, lalu lalu duduk duduk ba ba sepiak sepiak kanan kanan Apai. Apai. Iya Iya deka deka datai datai baru baru dalam dalam dunya, dunya, ngakim semua ti idup enggau ti parai, lalu lalu perintah perintah Iya Iya enda enda nemu nemu nadai. nadai. Aku arapka Roh Kudus, Tuhan Tuhan ti meri pengidup, ti ti datai datai ari ari Apai Apai enggau enggau Anak, Anak, lalu begulai begulai enggau enggau Apai Apai enggau enggau Anak, Anak, disembah disembah sereta sereta dimulia, dimulia, ti ti udah udah bejaku bejaku nengah nengah bala bala nabi. nabi. Aku Aku arapka arapka gereja gereja siti kudus, kudus, Katolik Katolik enggau enggau Apostolik. Apostolik. Aku ngaku siti baptisa ke pengampun dosa, Lalu lalu aku aku andal andal ngagai ngagai pengangkat pengangkat ari ari pemarai pemarai enggau enggau pengidup pengidup dunya dunya ti ti deka deka datai. datai. Amin. Amin. Sembiang Peminta. Allah Taala Apai ti udah meri kitai merika kitai Anak Tunggal Iya Empu nyadika pemakai semangat kitai dua enggau ati ti arap sereta andal ka pemanah Allah Taala diatu kitai nyuah ngagai Iya semua sembiang peminta kitai. Saut sembiang peminta, Tuhan sambut peminta kami. Tuhan sambut peminta kami. Kami besembiang ke guna semua bala raban dalam gerija, ngambika semua orang ti nerima sakramenta kudus tu tau ngasai diri amat betemu sereta begulai enggau Jesus lalu enggau diri sama diri. Tuhan ningaka kami. Tuhan sambut peminta kami. Kami besembiang ke menua ti bekuasa ba dunya tu. Awakka bala pemesai perintah menua nya tau numbuh kasih sereta meri tulung ngagai menua ti kurang pemisi, enda ulih bansa, agama enggau pangkat. Tuhan ningaka kami. Tuhan sambut peminta kami. Kami besembiangka awak tubuh enggau darah Kristus nyadika pengering ngagai pengarap kami sereta selalu ngiring kami nengah jalai ti lurus. Tuhan ningaka kami. Tuhan sambut peminta kami. Asuh bala pemesai perintah ba menua kami Malaysia. pengelantang enggau pengelurus sereta enda minyak bala rayat ti datai ari mayuh pupu bansa, jalai pengarap enggau politik. Tuhan ninga ke kami. Tuhan sambut peminta kami. Kami besembiang ke guna bala bishop enggau bala padri sereta dunya ngambika sida seruran diiring ulih Roh Kudus lebuh maya sida bejalaika pengawa dikena ngemansangka gerija sereta nundukka perintah pengelantang ba dunya tu. Tuhan dinga ke kami. Tuhan sambut peminta kami. Kami besembiang awakka sakramenta kudus nuan ulih nyumanka orang ti dituntung penyakit covid 19 lalu apuska meh penyakit covid 19 tu ari ngerekai ngagai serata dunya. Tuhan dinga ke kami. Tuhan sambut peminta kami. O Apai ti penuh pengerindu, kami beterima kasih ke Nuan laban Nuan ngirum Anak Nuan Jesus ti udah negapka semaya ti meruan ulih darah Iya. Tulung kami ngambika meruan lalu ba semaya Iya ti meruan nya. Tu dipinta ditanya kami ari Nuan Apai ngesuanka Jesus Kristus, Tuhan kami. Amen. Lagu Nengkira Kami Nyuak Ke Pemeri. Besembiang bala menyadi ngambika piring aku enggau inggingan kitai tau diterima Allah Taala Apai ti pemadu bekuasa. Awakka Tuhan nerima piring ba jari nuan, ke puji enggau mulia nama Iya. Endang betul amat sereta patut sigi pengawa enggau pengalaman kami selalu enggau agi sebarang endur meri terima kasih ngagai nuan Apai ti pemadu bekuasa, Padu Kudus, ulih Anak ti dikerindu nuan, Jesus Kristus ti jeku nuan, ulih Iya nuan ngaga semua utai ti diasuh nuan datai nyadi pengelepas enggau penebus kami, nyadi mensia ulih Roh Kudus lalu diadaka darah bungas. Ngamahka peneka nuan lalu ulihka nuan siti raban mensia ti kudus. Iya tepeka jari ngenanka pemerinsa enggau pemalai kena mutuska kaul pemati lalu nyayanka pengangkat. Nya alai begulai enggau bala melikat enggau semua bala orang santi, kami sejawat muji madahka mulia nuan. Kudus Tuhan Allah bala serga, Segala dunia penuh Nuan endang amat kudus, O Tuhan, pun semua pengudus. Nya alai Kakak Kudus pemeri tu kami besembiang, turun ke roh Nuan baka amu ba di atas sida, ngambika tau nyadi ke kami tubuh enggau darah Tuhan kami, Yesus Kristus. Jam iya dibudi lalu ari peneka iya empu, iya tama ke dalam pemerinsa enggau pemarai iya. Iya nyingkau ruti lalu meri terima kasih, mechah ka iya lalu nyua nya ngagai murid iya nyebut, Ambi tu semua kita lalu empa iya, laban tu tubuh aku ti deka diserah ketegal kita. Baka nya mega, maya makai malam udah tembu, iya nyingkau mangkuk chadis, lalu sekali iya meri terima kasih. Iya nyua nya ngagai murid iya nyebut, Ambi tu semua kita lalu tiru ari iya. Laban tu chadis darah aku, darah sempekat ti baru sereta meruan, ti deka dipansuh ketegal kita enggau bala mayuh ke pengampun dosa. Gaga tu kena ninga ka aku. Misteria Pengarap. Kami meritaka pemarai Tuhan, O Tuhan, lalu ngaku pengangkat Tuhan. Nentuka Tuhan datai baru. Nya alai dikena kami ngintu pengawa ngemuliaka pengingat pemerai enggau pengangkat iya, kami nyuah ngagai nuan Tuhan roti pengidup enggau chalis pengelamat. Meri terima kasih laban nuan udah ngumbai kami lalu betungga mua enggau nuan lalu menuh nuan. Enggau ati ensuruk kami besembiang ngambika kami ti ngambi bagi ba tubuh enggau darah Kristus tau begempung nyadi siti oleh Roh Kudus. Ingat, Tuhan ngereja nuan ngelekai di sereta dunya, lalu. Tuhan, aku enda patut endur Nuan datai, tang sebut aja jaku, semengat aku deka suman. wonderful sacrament, let us a memorial of your passion. Grant, we implore you, that we may so venerate the sacred mysteries of your body and blood, as always to be conscious of the fruit of your redemption. You who live and reign with God the Father, in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Blessed be God. Blessed be his holy name. Blessed be Jesus.